lõunamaakaitse ringkondama alles juhtus. Aga minu kõige positiivsem mulje oli sel hetkel, kui ma nägin esimest reservväelast, kes selle lõpusel osaleb, Kärevere silla juures, kelleks osutus reamees Petrakov, kes oli minu ajateenija aastatel 96-97. Ma ütlesin talle tere ja ma liiksin siia pool edasi, nii et ma olen väga positiivselt üllatatud. Kuigi kodust on ikkagi eemal oldud päris mitu päeva, kellel 7, kellel 10. Mõni on saanud vihma ja mõni veidi külma ka. Mõnel jalad on ära kulunud. Siis ma arvan, et see kodus olek pärast seda õppust maitseb vabaduse moodi hästi palju rohkem kui enne. Meil oli siia maani maakaitses umbes 10 000 kaitseliidu baasil ette valmistatud võitlejat. Tänasest alates ma julgun öelda, et meil on 20 000 eelmise 9 või 10 000 asemel. Nii et teeb meid kaks korda tugevamaks. Tagalas, manööverüksuste tiibadel, ees, igal pool. Et täna me oleme väga lähedal sellel, et kui Eesti riiki peaks kaitsma, siis me saame seda teha tagalas. Aga kui otse kontakt peaks juhtuma, siis iga põõsas tulistab.